Mengenal lebih dekat Buffon Macau. Oke Kibar Lovers, Buffon Macau atau Great Green Macau dengan nama ilmiah Ara ambiguus adalah salah satu jenis makau besar yang berasal dari Amerika Tengah. Burung ini memiliki penampilan khas dengan warna hijau dominan, ukuran tubuh yang besar, serta paruh kuat yang menjadi ciri keluarga makau. Di alam liar, Buffon Macau banyak ditemukan di hutan tropis dan sangat bergantung pada pohon besar sebagai tempat mencari makanan dan berkembang biak. Salah satu pohon penting bagi mereka adalah pohon almendro yang menyediakan sumber makanan utama. Buffon Macau juga dikenal sebagai burung yang aktif, memiliki suara yang khas, dan sering terlihat hidup bersama pasangannya. Dengan karakter, ukuran, dan cara hidupnya yang unik, Buffon Macau menjadi salah satu makau yang menarik untuk dipelajari. Oke Kibar Lovers, terima kasih. Salam lestari.